Tu ka sim dingmi pahra pawl hi mi thinlung ṭha pawl, thinlung ṭha neimi le mi pitling zet pawl ih an neihmi an thinlung put le an mizia pawl a si. A pakhatnak ahcun zawnruahnak an nei. Mi ih khansa chet pawl kha an theihthiam sak ih an ngai poimawh sak. Mi ih harsatnak pawl kha an theihthiam sak ih mi kha kuchinsa an thiam maw? A pahnihnak ahcun an ter a siang. Zianghman ngah sal ding beisei loin, mi an neihmi sumsaw siseh, an ruahnak, an thazaang, an thluak pawl kha mi bomnak ah kha an hmang ṭheu. Pathumnak ah cu ngaithiamnak nun an nei. Mi ih an tisualmi vek ah kha an thinheng lawk men lo ih, mi kha an ngaithiam. An thinlung khalah an ret lo ih thincin kha an nei lo. Cun a palinak ah cu an dikfel. An ṭong vekin kha an tuah suak ṭheu ih thudik rel kha an ṭih lo. Cun thudik kha an dinpi ngam. A panganak ahcun mi ṭihzah upat an thiam. Milian, mi farah, mi sinak nei le sinak nei lo maw? Mi aa, mi fim ti khal kha thleidannak zianghman um loin bangran tein mi kha an biak, mi kha an kom. Cun a paruknak ah an thin a sau ih an tang a dor. A menmen in kha an thin a heng lo, an thin tla a tawi lo ih tangdor tein mi an biak ṭheu. Cun a pasarihnak ah cu lungawi hna an thiam. An donmi thluasuah ziangtinkim ah khan an lung a awi. Thil fate khal kha man nei zet le sunsak takin kha an ret ṭheu. Ti ṭamphu an ṭha ka ti kei cu thil fate te khalah an donmi, an hmuhmi, an ngahmi kha ṭamphu an ṭha zet si cu. Cun a pariatnak ah cu ṭongkam mawi an hmang. Mi thinnatnak ding le mi hrangih a ṭha lo dingmi ṭongkam sia pawl kha an hmang lo ih, cumi ai ah mi kha an tiṭhatmi a um khal le mi kha an lawm ih mi kha thazaang an pe sawn ṭheu. A pakuanak ah cu duhsaknak an nei. Mi kha ṭha seh ti kha an duhsak ih a sia lam hnakin a ṭha lam in kha mi kha an hmuhsak sawn ṭheu. Cun a pahranak ah cu an nuncan in mi an hruai kai. Mi khi hlawhtling ve hai seh ti khi, simpi ve hai seh ti khi an duhsak ih, mi khi an thlak niam dah lo. Anmah ih an nuncan in midang ih zohṭhim dingin kha an um ṭheu. Ih midang khal kha hlawknak kha an thlen ṭheu ih midang khal in anmah nuncan zoh in an rak hlawkpi ṭheu. Ih mi kha hlawknak an pe ṭheu. Himi ka simmi pahra pawl vek minung rualpi ah na neih a si khalle va thlah hlah aw, rualpi ṭha an si. Inn hnenah hi vek minung na neih khalle inn hnen ṭha an si. Pengtlang khua, khuapi ti vek khalah hi vek minung an um a si ahcun, va thlah hlah aw, va duhdawt in va kom aw. Cun na kawppi khalah hi vek minung na hmuh cun, kawppi ṭha an si. Hi ka simmi pawl hi mi thinlung ṭha le mi pitling zet pawl, mi pawl ih an lungput le an ziaza pawl a si. Tampi ka lungawi.